Welcome to Pikelela podcast. Ingqindilili, you know. Upikelela ke it's the name Pikelela is to persevere. So we chose that name for into bangabana abantu bapikelele, abantu they need bakhuthazeke. Welcome Manprabond to ishow yethu. I am so excited to have you up. Diva kamandi. Unjani? No, ndiyabulela nami ngondinvite. Uyazi bantu kusokolisele girlfriend usokolisa ijikithi egqibeleni. It took me 3 weeks uba ndivumelele because bengayiqondi, but I'm humbled nge-invitation. Thank you for the invite. Yeah. Look, ndiyayazi for a fact into yobangabana so many people are going to be inspired. Leyo into ndiyayazi kakhulu. Ndiyafuna nje kungabikho nto siphosayo. It's a very interesting into esamane sishara ngazo apha namhlanje. Cool. So for anyone oqalayo ukubona, I can just say nje iweske xana ungumuntu opopular, abantu abathi nobatata bavele nje bathi ubond into ehamba nento bapopular ke ngokule nelight encinci enaten evele nje bond. So apha sithetha ngumpumelelo nyoka. Yes. Kake usithathe true into bangabana aba bakwazi ngobond uvela pho bond. Okanye mhlawumbe khona amagama esingawaziyo ukhe uzintroduce nje ngokwakho. Okay, hayi ndiyabulela kalonto le. Igama lami Mpumelelo Nyoka. Ubond alifumana ndisemncinci na 14 years. All right. Usipha sihlala khona pha ngaselalini. Yes. Ndandine-girlfriend sasiphuza apha esibunzini ngelo xesha, not le nto niyenzayo niyithathe emlonyeni. Sasiphunza apha esibunzini. So kwi-chap kwi-neighborhood yam yabetha le girlfriend yam. So ndayidefend i-girlfriend kugqitha uMveli Ximiya. I-neighbor yethu yamsho yamazi uphaka Ximiya. Wathi ibetha James Bond. Ndandithanda ke iimpahla zika-James Bond nee-movies zika-James Bond, Mr. No kwakudala. So adding to uzithanda kwami ii-movies, kwakho laa incident yahlala, but apho ubuhlungu khona yabuya umva laa chap yathatha ilitye yagibisela ngatsho apha. Because khona le girlfriend kwisanto inceda ndaminca njani ngasebuhlungu elitye lishaphe esuswini. Kaloku sendibethile nabe ndincwina ngoku uJames Bond anoncwina. Sakhumbulana ngoku apho yangena apho loo nto kwangunini ngoku mhlawumbi kungo-67 or 69. I was 14 years, so imela no zalwe 1957, so kwangu-71. Okay. Ufumana kwam ngenxa ka-the late Mveli Ximiya ahlala laa gama. Uya kwam eForte James Bond, but elona gama utata wayinike lona yayinguSputnik. uSputnik is the first Russian spacecraft esaya kwi-airspace ngo-1957. Okay. Wanthiya ngenxa yaloo nto, but xa sithi Sputnik abantu ndini-understand xa Sputnik mhlawumbi sishumane sikahili. Uyabona into esinjalo. Hayi utata washiyeka yedwa noSputnik, but ukhona uSputnik Ratakha. Uyamkhumbula? Right. No. Nanimazi water affairs ekhona spokesperson. Ndiyamazi mela naye uzalwe 1957. Ndiyazi uba kungenxa yalaa nyaka. So eyona nickname yam ndinongutata wam ndithandayo nguSputnik, but khangalaste kwangene yabahlali kodwa Bond. Nami ndikhula kunjalo. Yeah, so naseForte Mpumelelo Nyoka hayibo kuthiwa Bond, but apho ndingathandi khona xa i-officializwa kuthiwe Mr. Bond Nyoka. Even nasecourt abanye umantyi bathi is represented by Mr. Bond. I James Bond i-actor. Ngakwalifayanga mna Mr. Nyoka. So ke ndiyayi-accepta loo nto leyo, ndikhula nayo up to ngoku. Uyaqonda, so ke sendi-accepta. Yeah. Mna ke ndikhula kwaZakhele. Ndazalelwe eNew Bright eMadala, but ndakhulela kwaZakhele eNobathana. Phaa kwaZakhele if uyehla ngeNjolo Road kwakwi-surgery phaa ezantsi kuthiwa kwaDr Nyoka. I believe ngutatakho. Utata wam ndi-first born yakhe. Oh wow. Yeah, ndi-first born yakhe. All right. So injalo loo nto. Utata wayiphaa eNjolo, wayikhona nase-Says. Lapho wayetshaja abantu 2 rand then 5 rand. Kwakugcwala into endiyaziyo. Kwakugcwala, and yazi masitheory. Xa uzisa umntana omdaka phaa ibetha umzali. Hayi ukusebenzisa umntana omdaka wena ntontoni. Uba ufika uchola amaphepha ngokuqala uzawungena uku-attend.
Yeah, wow, so wow. ngutata am first born yakhe. Yeah. Niba ngaphi kokwenu, and then I would also want to mhlawumbe we want to share more ngotata, the fond memories onazo ngaye nje izinto ozikhumbulayo ngotata. Si by 5 or 6. Oh. Yeah, it was I only know of 2 mna. yeah, well yazi into eyenzekayo umzala aphinda athini ja. Kodwa ke Okay. sinjalo the first born yakhe. All right. What I love about tata waye instill education Okay. kakhulu. Okay. Education was key kuyo. Wayepreacher qho and eyona nto ibalulekileyo wayesenza especially mna nomnina wam Thutuze Dr. Mnyoka uyi-NT specialist. Yabo ndazinina Yeah, nethu. umnina wam ngqo. Okay. Ayisile basifunda amaphepha. Even post ne-newspapers, you must read noba iyakudala last month ufunde iphepha newspapers. What was nice ngoko wawufunda idioms ne-proverbs from pha. Ufunde idioms ngoko amaphepha clinical ayisekho enjoyable. You are straight. There was flowery language pha. Uyaqonda ukuba make hay while the sun shines. Uthetha ngestory but ufakela loo nto leyo. Ezra loo nto leyo ngokuye kwam effort and make sure i-daily dispatch ndayithenga ngosistudent every morning. Every day. Nobani nothiwa sesibhedlele ifuneka iziphepha lam. Every day seyiqhelekile loo nto leyo. Instilled education. Tata did not emphasize into ye-inheritance emali. Inheritance ashare yona education for which we are proud eternally. Okay. Umama uphi wethu wadivorsa notata sisebancinci. I think ndandina 13. All right. So sister wam ke wayehlala naye wazosijoyina ke afterwards. Okay. My only regret is that I didn't spend much time no mama as I wished because of that situation. Okay. Yeah, so thina nomthutuzeli ke no later on sasikunye nomama notata. Baza ke half brother half sister bazoba khona yaqonda. So isituation njalo so sonke Mama wam ka early Mke ngeFebruary nge2 February 1994 just on the eve of freedom yethu. Uyinesi umama ya utata wadibana naye eBarak bwana hospital esaqeqeshwa zudoktor udibana nespa amplita hey utata uyamplita but siyavuya emplita libosi uyasakhona nxa lo plito lo blessing lo plito lo mama wase gqulu case kama ukutata wona bakhule Alice otherwise onyoka suke ecofa imvaba. Okay. First founding family nguNyoka nge1800s ongumfeni nguye loseka le family kaNyoka. Okay. Kwalandela ke nguTomos kwalandela uRhonyozayo ke uTomos wayenesithembu so omnye onyana uRhonyozayo wazuzala utata katata saza ke as a matter of fact nge14 kaJune sokutyelilitye likaNyoka noTomos ecofa imvaba lo zayo 14 siyapha wonke umuntu ongunyoka wasidibana nonyoka ongumfeni suka kunyoka so sithathe umuntu senemnye umuntu ongunyoka owayedefender amamfengu I think laxesha lewo wazonika uba hlala ibapha wena as a buffer against i-colonialists sasiwaye besecofa imvaba so sinayo lo history uba ndiyayisakala kulonza banguzawuqala beyi-chief izinyenge zihlamba nabayi-chief ngenxa kanyoka uba so-chief okwesibondana ke sithi headman ethile uzawuthatha into uba benesithembu ndiyazi ibhatin umntu eyi-1 ke ibhatin ayobhatin sorry kunzima lo yi-1 abathiwa isithembu andifuna abantu babukele phaa ndawulahlwa ndithi sa okay hayi right one hayi nam ndina-1 ndiyazi bebesenza njani ngesithembu but ipresident yasesenegal le iyangena 36 na-2 wives ndisanti kubekho ngofebruwari 2 wives yamcingela ne ndiyamcingela and ba-satisfied bona babona into wrong thina sibona wrong bakhula njalo so into ke ngonomdla wayo utata uzokwenzeka wena senilapha eBhayi because ndikuvula uthetha nge-New Bright elalini ubufunda phi apha ke ngokuyo primary high school utata after equalifyile bangugqirha from eVets 1954 wayovula isurgery eTinarha sewusizelwe eTinarha nomthutuzeni he was the first black doctor utata phaa eTinarha elanga sikhule elanga
qha ngenxa ngingafuni uba sisikapi kakhulu utata wasithatha sina-5 years wasebhayi eNew Bright. Oh man. Oh, okay. Akafuna ukuhlala ixesha elide ezikapini zosithi narha. Okay, khange ndithethe into mna. Sahamba yiloo nto kukho iNyoka Street. Ndabaxela qho xa ndikhothi Nobuhle uNyoka Street uthiwe ngalo mntu wayi-first doctor phaa. Oh man. Waqala phaa uqala sayohlala eCornica ndivile uMarket Bush eCornica utata wahlala indlu yakhe yosiqala kuseCornica eRhangeni naye. And then ke usayohlala phaa eRoseville ke kulapho sikhulele khona ke ngokuNyoka. So ke ngathi New Bright but sizalelwe eTinarha. Okay. Qho noba ndiyaphaa eTinarha ndiyabaxelela manje. Hey kodwa inkulu ininzi history yazi. Yeah. I-majority sowuzithethile nje kwangoku nje masaqala zizinto zokuqala into ethile and we understand. Kuyafuneka with time siphinde sidocumente izinto for nabalandelayo abazukulwana to know ubukhulu bezi zinto. And I feel there's not too much justice enikwe utata ngento ayenzileyo uyaqonda. Was the first black doctor phaa eTinarha but ke team yam ebukeleyo we need to do this because mna I remember ndimncinci kwa Dr Nyoka and can you imagine mna ngikwa 1980 so kwakunge-80s ngoku ba ndayazi nje xa kusihliwa nje phaa ezantsi and I remember EQ kwakugcwala phayana you know so ayizilaa nto ixesha le-school stairways so yiloo nto nenqayi nje phozusa ixesha le-school stairways yiloo nto nenqayi nje but ayibekezeli enough beke bengezele bakuphele 5 days chocolate kaCheckers ishayine chocolate kaCheckers bakuphele 5 days ndingachibanga uvela impandla oh iyaqalisa so funeka ithi sithi 5-6 days ndichebe okay abantwana abancinci bathi tata kumnje hey mana nonke ninjeni makathi bhuti at least izibhlesa zaseCook House zinjeni yeah so ke ngeyiphi primary uhambe kuyo so that abantu babe excited babufunda kwisikolo sahamba bakubange funa abantu bakubange ngoku into ba isikolo bukusi primary ne high school bukuyo ngezinto saqaliswe iNew Bright into primary phaa eStock yabona iNew Bright ngihamba intoni ngoku New Bright sorry ndiyaphazama Lamani lowa primary school utata wawucela umama lanto principal Nqolwaso bafuneka abantwana babafunda phaa wayivana naye umama Nqolwaso so phaa Lamani lowa primary school say New Bright higher primary school apho sifunde khona ke seKhaweni phansi koThonjeni nanomThuthuzela yeah eKhaweni kulapho ke all along ndandifuna uba yi-detective ndinyela ezi movies ndizibonayo noJames Bond. James Bond 1975 yayi-turning point kwilife yam. Alright, what 1975 umama uMajola phaa eHorse lo islogan sakhe sithi bright in the corner where you are. Okay. Wasithatha as a youth club sasidanisa nobrother wam sasikwi-dance netable tennis so organize itrip eSwaziland cinga ke ngo-75 sexesha kulelaa nto just before 76 saye eSwaziland as a youth yapha abantu badansayo i-tennis table tennis njalo like a cultural nto saye eSwaziland eBhabana apho sasifike khona ke ngosiqala sihamba ngebhasi siqala nohamba across the country safika phaa ndawitnessa i-debate eyathenisa ibomi bam between isikolo saseSoweto nesikolo saseMbabane High School bedebata powerful people baseSoweto ilady elidynamic xa bethena amagama amakhulu bedebata phaa I was so impressed ndaya phaa ilaa nto i-dressing room yabo ndathi man ndi-impress ithini iinumber zenu njani akufowuni mosipha niyenze njani le way andixelele ukuba bayakudibheyitha apha esikolweni buya kwam eKhaweni ndavusa i-debating society ndenza ne-public speaking 75 uDr Mandla Nqakazo I'm sure yambona apha eMotherwell khumbule remark esithi don't delve into these things like uba uzawufeylisha ndi-organize apha eKhaweni ekhumshe sithi don't delve bond into these things yayi-organize mna i-debate sayokudibheyitha nosakhe eMacozoma 75 eKwazakela High School so ikhona i-team yodebata ikhona ne-public speaking ndikhona kwi-debating team nakwintontoni that is when that decide uba I'm going to do law atshintsha apho yonke into that is I'm going to do law because I want to represent people selikhona igqotho laziyo noba linye kapha elokishini lomnyama khona umkhumbulayo umuntu ngotata uSomyalo noKondile kwakwi-debating contest between iKwazakele High School neKhaweni apho yacinezeleka khona ke lento after i-debating nto kwi-public speaking ndabethwa
le lady usindiswa wasekwazakhele Okay. andibetha number 2 mamela ke ngoku i-debating siyenze khona i-public speaking so number 2 wathi utata uKoni ligqiba kwethu wathi nina nidibhetha kakuhle you must consider doing law. Okay. I certify into yoba le ambition funa nayo but beyiyo cinga ndiyaguduka ndikhaya Mpumi tata uthi Mpumi xa nomsindo uthi impumelelo xa nomsindo impumelelo xa right uthi Mpumi amenjani boy debate ne-public speaking tata ndiphume number 2 kulani kwi-public speaking yo waqomba utata anaphuma wathi kwi-female phume number 2 kwi-female yo laqunjelwa the whole night sizokutheni phuma number 2 xa babeyazi indlela dynamic ngayo usindiswa ngubani yena ngoku basengumama omdala ngoku waye principal ewoma usekapa ngoku ndimrespecta ngoku very articulate xa ndimlibele usindiswa dynamic lady yabona ngathi uyeva she was so dynamic I don't mind uba ayiphume number 1 and the principal she could have been a lawyer or a politician so I think deserve bang number 1 but daqunjelwa bangamqombela utata may his soul lesson utata bemafuna abantwana baphumelele xa wenzile yayi-choice yabantu kwezi public speaking because ungugqirheni uyabo so ndafunda into ngelo xesha I decided to do law but I was pushed by my father ise-first born ndenza medicine ndandisenza ke danso 3A 4A nentoni senza science in general because that ambition by first born yakhe ugqirha mhlobo wam andifuna uphosisa I did not enjoy my high schooling it was torture ndiqoma ndibed kwento ze-maths nentoni ndiyakhumbula form 5 or grade 12 kwigraph ena-25 marks siyebhala apha ekhaweni madala itest yegraph 25 ndandijonga phandle ndibuke incwadi ezigqithayo agqithe 25 marks qoba nzenza andihanda ngokwegraph yintoni le nto yegraph abuzabuza igraph the way I was so poor ndandipasa ngesikolo samadoda oo-G ngoo-G uyeva mos umntana kagqirha expect abe phaa kwi-top 5 unotayike wayiqhuba kakuhle umthuthuzeli ndandiphaa kuba sina-30 phaa ku-15 16 i-low esteem yam isezantsi I'm not doing well. The first born, a lot is expected of me, but I don't like this thing. Yes, mamela ke uya kwami eFort because ayinto kwenza nge-science ndenza kakuhle ndafumana i-Biko Awards first year xa utata efumana i-results am ndipasile first year we both cried wathi Mpumi I'm sorry boy and ukupusha ngenxa ye-first born ndifuna wenza into ye-science and I even thought mhlawumbi uba ndilidonki of the family sakhala sobabini mna yi-relief uba utata datsho into yoba bendiphusha kwelaa cala akayayazi not that ndidum ndayenza ndaqhuba kakuhle ndenza LLB I was the only one owenze LLB ndingena kwi-lecture kwi-office ye-lecturer for read classes cinga lo mntu ebedum uyongena kwi-office for utisha but ndimdedwa wenze LLB first year no-second year uSiqithi Maqopha dropped out kwi-first year sibayi-2 wadropa out uSiqithi Maqopha so I was the only one attenda kwisikolo se-lecturer uqoma le nto yayimbi ndafeyisha uform 3 ndiyakhumbula i-tennis no-table tennis no-brother wam usister wam uyafika from Kozakela kumama wam I was so touched by this ndiyamxela nono ndifeyilishile form 3 she cried the whole afternoon sister wam uyayibona uba sendivela ubethekala cinga mntakagqirha ufeyilishile yes le nto ndiyenzayo andihanda ngoku uqoma ndanditshita nayo ukutshita ndandisiza the first 3 examples by exercise na 20 mosquito yenza 20 ndandithatha ezilula exercise 3 ndiziyeke zonke izaba nzima for mna ndiyazi le nto ndiyazi le nto utshoyo ngoku andifuni sidlule kakhulu into yoba for parents that feel into yoba bayanceda bona bayakhuthaza bona inoba bafaka abantwana ezintweni as you are saying I'm happy into yoba kuwe utata later uye waphinda wa-apologize uphinda utata naphinde lava kamandi so for any young parent ngoku even namba ndingumzali kumntu osemncinci chances are my mind is running into yoba uzawuba yintoni lo mntu mandingamdicide you must never ndiyakhumbula kwa-form 3 kwakumiss kuthiwa ngumiss Dawa wasweleka xa ithethe kubekho into ekuthathayo qoma ngandisicela miss mind ndiyoyika i-self-esteem esezantsi ndiyoyika nalona nosula bos uyoyika kule ndawo kuyo never ever umntana xa sithi ufuna uba yiplumber
uthi no kunabaye just tell him or her nice way what are the advantages or disadvantages ungathi awunabayi loo nto noba une-ambitions mna ndilawyer first born yam uLuthando lo ndiluthlove ukwimetro usilise semva kwakhe uyi-chartered accountant Deloitte and Touch eCalifornia usanda wazichuzela wenza law une-masters in law above him utata wakhe usebenza ePretoria as a candidate zange ndimxelele uba iba yintoni wazichuzela omnye wachuza ecala kamama ke BSc lanto i-computer science yaqonda lo uchuze mna zange ndimxelele that is what I love about that you must never umntana wakho umxele makathini mna ndilive an example lanto self-esteem yam yayisezantsi ndicela i-fellow colleague yaseCowan Candle exercise amandibonded bazibhisi qoma kubuhlungu ahambe bapasa ku-form 5 ndiyobhala ngoMarch xa ndifike e-4 uyadropa out umntu uyayibona loo nto leyo lo mntu andimcenga uba ndincede ndiyacenga athi umntu ubhisi yo so andifuni laa chapter ibuhlungu le yakho no sadlula kuye but I think abanye abantu nabo ngoku yabona sezivela into ezakukhuthaza abantu yaqomba zingaphi parents ezithi zona because kukho into ye-parents yoba ithi parent ba mna ndiyinesi I've sacrificed izinto for abantwana bam so once xa uthetha ngo-sacrifice it means une-expectations oba lo mntana yena makabe ngugqirha yena so ngoku uyafuna umdecidela yabona ke i-underlying guideline should be the following laa mntana you don't own him or her uze ngawe for iglory kayehova uyafana uthi midwife ipassenger yokuza apha just because umbona sezelo bungayazi buzawuba njani na so uzele for iglory kayehova appreciate uba midwife azalwe through wena so you don't own the child just guide him or her nicely laa nto ukuba ndathi means I'm owner he or she is an independent person oze apho uzofulfilla iglory kayehova abantwana bayakubavela ngoba baqhaba izandla barepresent nafuneka bethathe as a privilege bengumzali womntana nazo even name-ambitions zokufuna ukuthi kuthini na because eli xesha where I'm very disturbed kujongwa nge-joblessness of youth if utata was alive ezathi sanuthetha nge-joblessness of youth thetha nge-education of the youth izemva i-joblessness I'm very discouraged when nge-20-year-old thetha nge-job makujonge i-education because with education lilifa lakho ungakhange ufumane imali because uyawusebenza up to that point ugxotha kuthiwa sakho useful ngoku because we're a capitalist society emphasize i-education le uthi noxa stuck ebhethini ngoku-stroke ungakwazi uthini uzawukwazi ukwenza umntu azokunceda because u-educated than usebenze ungakwazi nokwenza nix ungabikho nomuntu ogoyayo ukholapse unjalo hayi no enkosi kakhulu ngalo but it's very important hopefully nabazali babukele and abo sebesebebhizi bedimanda ngoku i-chance for uba they do right bengekabafrustrate abantwana abantwana bengabikho depressed abantwana bengekaphili aqomba wenzela umama akhe bacommit suicide bengakhange banyamezele asifani ngokunyamezela so sometimes afuna ukublame umntana zeza pressures uba yenza into ethile nothi go through torture ufunda into ongayithandiyo so to avoid loo nto leyo babenze ilaa nto bayenze i-suicide okanye babe-depressed yeke loo nto vuya xa umntana unaye ekhethe wena because ngeke umzali wasenext laa mntana momela ke ndifuna undithathe ngale mini uzifumene ii-results zakho ze-matric ndandiba enguform bane ke ngoko enguform 5 form 5 excited iyenze kanjani into yoba ngabana you are choosing ukuye forte nazi ii-universities zingapha uthini kutata uhamba njani do you remember imemory nje yakho around you going to a university abakhula ixesha ba-privilege banelaka ndingatsho because I didn't want to part with my father I didn't see my life without yena ngelaa xesha so ndiyakhumbula first day ndisiye forte I cried tata ndifuna uhamba wathi utata to answer your question Mpumi akuzukwazi ungena e-UPE or NMU mntanam because yabantu bamhlophe ngoku you have to leave so i-40 was a choice but it was a proud moment for many forms kuthiwe filisha phaa igama what choice of degree ndabhala law sayikhumbula ngoku imandi laa nto ofisha laa form uba is it really nyanza kwenza le nto ngoku from le tosha ndiphuma kwegeography
nemilenze yentethe emide neLatin ungazayaza yenza ntoni xa ndithetha nawo zayenza ntoni umlenze wentethe omde neLatin ndihamba nje ndithetha nawo ngoba ndiphumile kulo suffocation lo torture funeka ndimemorize umlenze wentethe ngeLatin and la breathing ntoni hayi mani intoni lena hayi so ke yayimandi laa nto official form but I had to write ngoMarch njengaku-form 3 ndafisha complete ndafune ndibhale ngoMarch so 77 ndamspenda ndisekhaya ndaya 78 fresh okay. because abhala ngoMarch apasa ngoMarch yabona uba ndiqwalela from 3 naku-form 2 ngenxa yale maths ndini fumene sasikoro somadoda oG uyaqonda basa njengoji pha ibona ibhosa iwine narrowly ibhoxa le so I was passing narrowly andisakhumbula ngokuba kwenzeka ntoni kayi because ndabona ndivuya xa kuthiwa upasile fine yo thiza akwabi mandi xa ndisenza into endiyithandayo wenza le nto uyithandayo so that is now 78 ke ngoku 78 uya kwakhe 40 siyakhumbula first month nje sisa orientation kube kusole kusobukwe abantu abasandu ungena oriented nabaye Graafrenet andazange ndiye if yakhumbula usobukwe was died in February 1978 yakhumbula seneveki nje 40 abantu bayapha ndata one thing endifuna uyistressa nge-40 ndabuza Mr Dumisani Thabati is enatheni I'm sure yamazi Dumisani Thabati wayesenza i-3rd year mna ndisenza i-1st year ndambuza the following question andisoze ndilibale mhlobo wam but Dumisani for mntu wenza i-1st year ungamcabisa uthini yazi wathini wathi law bond is like a jealous mistress it needs constant attention zange ndijole kulaa nyaka 78 79 80 ndandiphuma ndisuka edeni khona ndandiqofuna umntwana uyandijonga ndiqoba ndifuna umjamela kuthiwe law is like a jealous zange ndijole nyhani 3 years yonke kunceda upasa kakuhle ndapasa kakuhle kukhona ke nomnye ke phaa kule hostel yethu wayimo yena ulaa nto uJudge uHlophe uJudge Hlophe wayiphuma from wayihlala kwiWesley kwi-hostel yethu ihlala ekoneni uya nje edining hall aye naselaa nto lecture room akayi kwiinto like great hall okanye kuthiwa kukwi-move okanye kukwi-party or ntoni na laa nto zithuqa engajonjola ndiyothuka ngoku i-MK party neentoni awundwebe nini lo mntu esoyikisa thina siquma siyafunda ne but uJudge Hlophe thula kahambi namntu ngathi ndincede ngena nje edining room ngena lecture room abuye ezivalela phaa akayi kwinto xa kuthiwa kwi-mass meetings ontoni kaye kuqwebise nje uqoma hame uyemzana uziqwebise uzivise njengamandi so wayekuse-hostel nam I was reading ngelaa xesha ndiyakhumbula ke ngo-April kwi-first grade igrade yayiba nge-Easters ibalekile le nto so abantu abaserhawutini baneemoto mosechepha zidala zabanemoto kuyaphithiselwa Friday kudlala ulaa nto i-OJs khona laa ngoma ye-OJs ibuhlungucingisa ngalaa mini abantu baphithizela bayapha yaphela ipassage yethu kwa-empty ndafuna ulila mhlobo wam ndathi tata abantu bayeziphatini apha kulaa house wathi mpumi boy uzofunda apho don't worry uba empty epassagini yeva ku-empty epassage abantu baphithile ongathi wena i-orphan akunamntu naye ndamfowunela asikho fowuni ke phaa funeka ufowuna laa nto akufowuna uthi so utata has played a role yaqinisa ke ngokulaa nto ufunda kubalulekile gentlemen and ladies and make sisuke kulaa mentality uba masikhangele jobs are unemployed beka education qala izenze into ne-government ayiblame imane ithetha nge-joblessness nentoni betha i-education likhakha lakho sekukubi sekumandi le because jobs expire okanye kwenzeka into uqhawuka into kuthiwa hayi ususwe like etibhek ususwe kubekwe ecaleni beka i-education uba abazali bakho kushiya ngamali baba kushiyela i-education that's inheritance elaa nto priceless leyo ndiyakuva ke ngaphaa kwe-first year awufuni nix awuthini uzoqala nini ukukhuleka for uba hayi ke ubajonge ke ngokosisi mamela kwi-3rd year usister wam lo ufika kwakhe kwipati e-Unitra ndaqala ndandweba nam ngoku ndiyakwazi upasa kwa-Unitra ndiyarheda siyahayikha funeka kwipati e-Unitra uyeva nomkhwele ke siye e-Unitra kwipati phaa ane-girlfriend phaa elindayo
ulanto uzanele thethe ngondulibala but xa fika pha make sure umbejarha nedon bayisekula level beyishiye kuyo le yakhe ba idon ihlile ikhondo belikhona uyeva ntasengxaki xa ndifika pha imthatha mama ndifike bemthatha bonto umhle jongadongeni abantwana bangakujongi xa cinga ndisuke Alice funeke ndijayive njonge edongeni andibona abantu bahla apha emva kwam hayi mamuzeni unjani mamuzeni uthi ndize all the way ndijonge edongeni ndisuke 40 hayi jonge efoni abantwana bazabaleka abantwana bakurhalela bonto bakurhalela athi adrikise iindleke zithi bengathi ijeli yasunday bakurhalela abantwana bonto bakurhalela yho so kwakumandi ngoko ndazoqala uba ne-girlfriend Kgantsoko-Disanga andifuna umlibala ngoku wasesharpeville lo mntana ndamproposa for a full year uncume laa nto iphume ndibisele itya iphume useforte wayeseforte okay ndizoyiva the following year xa ndithi kutheni uthi zani mna boyfriend before that is why wathatha unyaka zange abe nam before ndanyamezela andimazi uba uphina urhaza whether wasweleka bosohlulwa sahlulwa ngo-1980 ezaa nto kwafuneka ahambe eteflop andimama kwenzeka ntoni urhantso I'm curious to find out not that ndiyamfuna I'm curious to find out uba Kgantsoko-Disanga ndishidayi kanye wathini a very sweet girl cinga ke ndikhompyutha netshephu yakwelaa cala labo yase-entle uyayiplita nakodwa kwavulwa mna ndingumxhosa ndancekelela for a year that was the first time kaloku umamuzeni wayesithi umhle wayengafuni noba mawujonge abantu so that's why ngathi usedongeni ndiyasahlekana ngokukhona ithepha endihlekayo wathi ndicinga ndiyafika ndithe sorry mosimandi laa ndibukwicage uzivale ecage ngoku ufika phaa xa ufika phaa kuthiwa jonge edongeni abantu abazokurhalela barhalela for ntoni ngam akho mntu ungafuna urhalelwa mos mntanam ndandibawula urhalelwa nam awukhe ndidlale ndanto edonge eske ndahlala phaa uyeva so ke kwakumandi ezo trips sometimes nilinde athi umntu uzawuza uzawugqitha ngani suke ebhaye phaa linda the whole day kwenye ezi-grad parties uhlale emhlobo wam ulindile ngo-1 akafika umntu athi ndihlabe ngomhlonyana ulinde whole day ayikazi so kwakwiidrama ezinjalo mane ezimandi yayimandi life yasefort uRhantso ke ndiyamkhupha for the first time yapha kum for the very first time kukwi-grad hey usebe mosibabengena xesha naku usebe leqwa ngo-ace u-ace lo imaziyo Free State Premier uyaleqa usebe kwadutyulwa nakho Kgantsho lapha babanjwe u-ace lo marhashulu ace wayemkhulu beforte babanjwa badetain bathini kwathini ever andiyazi leyo uphuma ecaleni kwakhe but ke ngayila xesha kasebe ulapha kuRhantso amasisika kangamasisika agibisela ke teargas ngoyangachana uRhantso usanda uphuma nophuma afake iteargas eqala ukuze nakule room ndiqala nomzisa kube kusekungena iteargas ayikho sexy mos lonto kungena iteargas oqamisa umkhakhaza ngothini na so ke uAce bayasazo Ace wawubanjwa ke sabe sikohlukwana ke 80 njalo naye waye uhamba utontoni kwakho ischool ntonto sozobuya ngo-81 kwakumande forte despite loo nto uyabona osebe besixa besibetha babamba abantu bathi zakubetha lo bheyita ke ngapha ngapha ubhiya ngapha ngapha imani ingenani evenini 1 by 1 simultaneously okay utsho umntwini utsho oclever serhawutini bathi hayi azawungena njani 1 by 1 simultaneous contradiction leyo yo itsho ibeyton zenza clever osebe kaloku zenza clever nyhani kaloku izani 1 by 1 simultaneous ngenani 1 by 1 simultaneous contradiction clever serhawutini kabethwa ibeyton hayi kaloku sebe njani ngokuthi masingene 1 by 1 simultaneous athi zenza clever yho bakhohlakela abo bantu ndikhula kuthethwa ngaye ngoku ke ngoku uyagqiba i-university kumnandi sendiyiva futhi une-memories from efort it was very nice for wena ndiyakubona uba khona abantu hopefully sababona why did I choose law besides loo nto okay iitshomi zam yabona masisuka ku-76 ndandisesenza u-form 5 for grade 12 ekhawena laa xesha kubanjwa abantu ootsietsi nentoni na I knew I don't have that bridge yoba phaa kwi-politics phambili
ndifuna udefend abantu mna. That was the main aim. Ngo-1980 njengoba bahamba osaluka bethu uphaka iximiya thozi majolo omnye kuvusa iphikolo oluke Alice yena but same period kaDisemba. I knew mna zahamba ndikathe nontasha ophaka iximiya into elanto endifunda naye from form 1 sifesha kunye uba siyafeylisha uyaqonda senza yonke siluka kunye into zange ndixele because wayazi ithini mentality yam intata wayistress uba politics it's a dirty game bumi politics wayixelela loo nto tata elo xesha ecaleni utreat abantu abonzakeleka afuni thina singene upolitics and I was obeying tata wam like anything noba kunofika uMandela athi ngena upolitics katata sungena okhetha icala katata wam so ke I knew mna zafuna udefender ngenza ixesha e-40 nani ndifuna uthole emajodina funda pha ku-dispatch kwi-activist esibani musu 80 kwi-activist ndithi put boy ndifuna uzongena athi Bond if you have nothing to say don't say it dupase manuze ngoba ndifuna ungena kuloo firm just to defend andizuya ku-exile andizuyokhwaza phaa ndifuna udefend abantu andicima even as a lawyer ubhatala i-4 it was not even about money it was just ungena phaa ndidefend i-activist defend abantu babanjiweyo that was my passion not enye into so ugqiba kwam 80 kule degree yokuqala ne-bureaus ne-LLB 83 ndantshiseka ndigqibele yesibini 85 state of emergency uqala articles phantsi ko-judge from yalo qoma yeke qha he was not doing a lot of those activist cases yabo nantsi le nto bendifuna so he was doing mostly criminal cases but ndifuna ukwenza izinto ndiyodefend i-activists yabo that was my passion ibiphi practice yakhe uJudge Somyalo you won't believe it mna ndandifuna uqala ndenze commercial law ndibe exposed then ndenze ke ngoku ndenze nezo zinto before ndenze criminal case because kuthiwa as lawyers thina sinjengo-checkers no-shoprite senza ugeneral nto i-white firms besispecializer commercial so utata uSomyala ndaya kuyo ndati uSomyala ndicela uba expose commercial law noba naye le ambition defend abantu wandithatha ngesandla saye kwezi firms zinkulu apha eBhayi sathi no bathi abanye abantu kokucinga 85 asinakwazi umnika lo muntu uzohandle divorce case oyifuna kwenza umuntu omnyama wathi utata uSomyalo hayi mfana kanyoko noma ne-LLB kwafuneka uzapha kum ndaenda ndisiya kuye njeba after u-release kaMandela 1990 yaba fashionable uthatha i-black lawyers bathi bababethe kwi-letterheads because so that bazoshayinisa kwi-government sasingafunwa thina uyeva mntu bam noba uya i-article clerk uya eminyaka elanto uyoseva amaphepha uyoseva umuntu omhlophe eqala ngokufika eqala ugqitha epasejini clerk ndikhona i-clerk white land clerk woman iyeza so ndiyabulisa kabulisa lo muntu aqoma okay sinjena ke but immediately mind you the very same person khulu kaMandela sigqitha nje sichelwa ndisimbulisa ndaviliza sithi hello hey ndabheka yothuka kutheni kaloku besibambela weba thina sibulisana release kaMandela zatshintsha izinto interpreters you must get interpreters la xesha zazithunywa i-cigarette zi-prosecutors imhlobo mbothenga i-cigarette eshop ihamba umuntu kaye ndiyagodola mbothathela ibhatyi ofisini yam njengoba sekutshintshiwe nina you're having it nice nina you're having it nice so ke izil yam was to represent i-activists ndayosebenza phantsi koMr Mnyoma because no one wanted us ngelo xesha biphi offices zabo bona zaziphaa ezwide phaa kulaa ndawo ikhona lounge yabona laa ndawo kuthiwa yi-lounge le i-lounge ithandwa opposite stadium office kaSomyalo le wasephaa ipasejini yayiphaa siya phaa yabona namkodwa kuthiwa studio lounge yiyo le studio lounge yayi-onshwa ngutata ulali so Mr wayirenta phaa so sasiphaa ndiyenze phaa ii-articles zam lonke lo xesha ndizofumana i-justification yoba ndifishe uba ndenza what I've did kurepresenta ii-victims kwi-TRC. I was about to ask bangeyiphi yona case that is when une-memory uba uyabona is the first one that you felt good hayi ndithi leyo yayimandi because andibajonga onivote no duplace nentoni ndiqomba aba bantu bendiboyika xa igqitha imoto ndiqomba funa ujonga icala banganditheni bathi hey kutheni ufana umayixheko ngena apha ngena evenini ndiqomba face to face did you ever think you will be asked questions by mntu omnyama nje ubuhleli apho but iwari yam xa ndisiya ngayise-Centenary mos laa nto iwari yam every time ayikhona imoto engaphandle i-Telstar enye ingaphakathi garage
andiyovula laa moto bendiminya qho ngelaa xesha Oh, banqena uba xa starte kubeka icar bomb yonke laa nyanga bendiminca ndingaxeli mntu even nenkosikazi yam ngelaa xesha benditshatile divorced ngoku uyaqonda masiyiveze loo nto abantwana bam sikwi-divorce Okay, since 2009 so bendiminca but qoma ndifisha kamandi I'm living this dream yes I was not tortured I was never detained but ngoku ndibuza ii-questions for abanye abantu abaswelekayo omthi mkhulu otopsi madaka ndistepa kude babuza bazawuphendula but they must answer questions bewaste xa bengafumanga i-amnesty so I got i-justification ngelo xesha So ku-96 kanye i-TRC kanye ngophi umnyaka 98 96 to 98 or from 96 to 98 oh okay so that is when ke ndafumana i-justification court otherwise there was no way I was going to go to exile izinto ezenzekayo ke ngoku ndambuza phaka eximbeni that is some of the things ndenza ndidoubt uba was it really worthwhile ukuya ngapha indlela yombhatyazo owenzekayo ngoku because they spent 10 years in exile from 1980 to 1990 bepha ndandine-guilt mhlobo wam uba kutheni ngazixelele kutheni ngathi ndiyasela out xa ndilapha bepha usaluka bam heyi inkulu ndiyithetha ndengathi ndisela out canga ndenza kanix just that andikho phaa nje babephaa ndiluke nabo there was that void yakhumbula ndicela nje sibambe kancinci lena sike sihambe nje kancinci ngayo ne inkulu nogqiba oyithetha yento yoba ngabana iintanga zakho ngo-80 phaa ekhaya umalume wam yena wamka ngo-78 to exile umalume wam nguNune Mgoduka wahambe noTwiki bahamba kuye yes so ngo-78 yeah so abanye ke Mthoza Mixiphi yamazi kwaTwiki yes well sasifunda kunye zangaxelelwe naye so ndikwicompany one nomthoza Mixiphi zange sixelelwe zangahambe naye so siyicompany one yothuthuzelana yes now you are mentioning something important yokuthi you felt guilt into ba wena uyisell out into ba ungayanga exile uba ungayanga Robben Island because for the longest time we would hear abantu abaye exile kanye ababanjweyo nge-90s beyishare into yokuba bona they worked for this country as if mhlawumbi umuntu uthi sanundixelela anina right nina to say something kum yayikhona into enjalo yoba ngabantu bani ebese-Robben Island so we would hear otata just nje bayayishare nje kancinci bayakwekwa in a way yento yoba ngabana vele Robben Island so if mhlawumbe ubanjwe for corruption okanye kuthiwa uyaquestiona uba maka-account engento ingaphuma nje kancinci loo nto leyo mama uyive nje bayikhona laa part ethi kaloku mna I've done time while nina nihleli apha so ndiyavuya ukuyiva into yoba ukhona abantu that feels loo nto and ithini unjani ngoku ngaloo nto i-feeling yam zayiqualify because not everyone umke genuinely ngenxa yepolitics abanye awuva nje uba ubani ubanjwe uhamba naquma yo ndandifuna uyobethwa mna elanto eSanlam andihambe okay just nje mrhanelo omncinci then all of a sudden abuye umntu beku-MK kodwa bengafunwa qha lo mntu ehamba naye besenza into ezirongo ndithetha ngomntu oqomba yabona lo ebesebenza endifunyene nee-pamphlets wahamba wathini akube ngena-choice uyawubethwa mhlawumbi asweleke bakhona ababahambe ngenxa yoba kuthiwa nje uba heyi uyafuna wena qoma andizuyibherisha laa nto because ubethwa abantu eSanlam in my personal view ndifisha uba kusell out in a way that's how much I respect umuntu obanjiweyo ne-exile but someone said abanye bahamba bubugwala abebephakathi they stayed uyaqonda abanye bade besweleka phakathi they should enjoy the same status njengomntu omkileyo phaa waye ngaphandle because akunawu-ignora onzotho emakhaya bahambe babelapha uyaqonda nabanye o-Edgar uyabona zonke aba bantu they should enjoy the same status but inayo la romanticism yoba belise-exile uyabona inobu-romantic nabo uba ya heyi ora heyi tontoni exile okanye Robben Island waphendula wathini naxa umbuza into yoba looking at what is happening besanditsho 2 years ago ndathi phake because sine-open relationship same year 57 same month birthday yakhe ibizolo nje yam nje bi-11 so almost the same sikhula kunye so ndathi phake andifuna ukuphosa mhlobo wam
awukanixela ngokuba naskipha njani even nangoku awukanixela ngoku ufuna uzofunda incwadi kanjiva uvuse iphiko ubana njani awukanixela ngokuba naskipha njani respecta loo nto kodwa mhlobo wami bebanewari nje bungapha for 10 years uba uyeva ugcina ungadutyulwa kodwa looking at how things are indlela ezimeswa ngayo ngoku ndiyafumana uba isuke esasazela uba ngazandimke because it seems as if I'm sorry uba nditsho it's as if iya-underminwa nge-actions ze-politicians but it was not worth it to do exile for laa nto babhatyaza aba bayileyo yabona into zinjani kulula abantu bathuke i-ANC eradio naphi na wonke umntu uyayithuka athi ntontoni ndiqombe ke ngoku was it really worthwhile uya phaa without undermining ipain yokuhlukana kwakhe nebhayi nomtata utata asweleke ngaphandle akakwazi umngcwabeni uyayibona yonke loo nto ndiyi-undermine loo nto but ndizibuze ke ngoku ihle sasazela uba ngazange ke zaliphosa kumbhatyazo okwenzekayo siyawubona nathi sibukele sona nevoti ihlile to 39% because primarily ngumbhatyazo ndizibuze was it really worthwhile thatha 10 years yakho uyotsho ngaphaya with all the inconvenience exile hayi okangoku I think thina masikhabe sisithi ifakile into that is why we're also able to ukujongana non-vote ukwazi umjonga emehlweni nezi-law firms zikwazi ujika and nezinye izinto mna ngoku endikwazi uzenza but ke umninzi umbhatyazo owenzekileyo sikwazi ukuphikisa simince once iphathi besezantsi itshansi zonyuka zi-more than ezokuhla further asifuni kube njalo because the transformation isesicengeni whatever we do i-transformation agenda should not be undermined ngento enziwa ngabantu and I can say kwi-ANC nezinye liberation movements please try to be humble yekani arrogance don't take for granted uba abantu banganivotela bazanibetha qho then kubekho abantu abanjengabanye abethu bathi was it really worthwhile uduye phaa sacrifices ngoku wenzile ke phaa kutata ngo-85 or after 85 uyivula nini yakho i-practice ke ngoku and take us through ufilisha njani uzenzile articles you are qualifying ngoku you can be principal yefirm yakho wenzeka ntoni my very first check misomyala yi-400 hey i-regret yam zange ndenze kopi ndiyigcine ndibonisa abantu 400 rands check yam yoqala yayininzi ngelaa xesha ne yeah 400 rands ubuya kwam ifoto ndizothandana nomama kaLuthando uThandeka Shosho uLuthando umntana lo unithi nguLutlove yes firstborn yam girlfriend yam xa ndiqala by articles umntana kuqala so i-girlfriend yam undweba kwam uphangela yayinguThandeka Shosho uLuthando simnika igama elithi Luthando because she came out of love sasingafuni to know something ndingabi lost cela i-place on record unguluthando lady because akho no esimfunayo nguluthando andimazi kuLutlove uthatha kaphina ndibana laa nto uLutlove ngathi uhijack itruck man xa uLutlove andiyithande laa gama looting a truck andiyazi khanithilekamhlawumbi istation ntonto hayi man mntanam ndithi Luthando mna yintonto so ke after ndigqibele kuMr Somyalo sowuvula ifem noMr Vabaza ngo-1990 uXhosa Vabaza 1990 to 1993 ndazimela then during ukuzimela kwakhe phayipha kwam ndaqualify as a conveyancer. I'm the first African conveyancer by 1998 hayi bo umninzi was the first the first one as a conveyancer ndayenza ebunzimeni because I was getting notes you're supposed to be kwi-firm ye-conveyancer uyibone practical so ndandisenza inoise because angokho firm ndandizenzela ndafilisha okokuqala because inzima but 0.5% ngoku ndayipasa kwesibini it was the highlight of my life upasa conveyancer being the first African one ayikhona eGalat first African one 1998 apha eBhayi wow so yayimandi loo nto leyo ke so yaedisha ke 1998 but eyona nto ndiyithanda is criminal cases wena bethe ucameraman bakho uzodefenda ndim with pleasure from into wenza into uyaqonda into endihlekisayo kwenye cases zam ke kwela xesha ndisephakama kwiitshepu ezi-5 zitshajwe li-rape
so ndiyaconsulta ithenye sorry man xakazi andithandi le way beka ngayo igxoxoxoxo sikuthi irape ithi irhapi undimisela loo nto lo mntu sikuthi irape ithi irhapi mani ngathi gxoxoxoxo le bethi irhapi jini yazi kutshata ubhale rape enye into ehlekisayo kwi-practice khona omnye umntu ucabawo hayi bus drive unemenas uyama apha emkhombeni ndibona into ngathi laa nto kwethu apha ndiyiso lathi hayi sususa stap isame sususa bisenyoka uthi ndiyogqirha lakhe take izawuchithwa mna ndibona nje into moselaa nto ngathi kwethu apha ndiyayisusa ibizawuchithwa ngathi kuyachithwa athi yabona benditheni ke benditheni uthanda uphatha yho kuyinto ezihlekisayo nje so inoba yingxaki inyani okanye yinto eqhelekileyo kwabantu belaw where people have trust kumaxhwele abo more than ku-attorney yabo. Ewe omnye odwa waqumba siyokwenza ibheyile ehanki wathi ithe gqirha lam zofaka into apha izibonakala apha emashini ndathi asoze lady lufake into apha bafakile zofake nawo ndathi asoze ngifuna nto mna kuloo nto leyo waqumba lo lady uthi ayizubonakala misenyoka emashini kancinci nje ndathi ubambene so ndiyenze loo first request ndayenza wathi asoze loo nto leyo nam stempile bayabhiliva abantu uba if ufuthisiwe enza izinto athini I'm sure nabantu besoka is the same but siyazihleka nje ezo siyazihleka bayabhiliva kubantu babo. Hey ndiyakhumbula ke into yoba ngabana phaa ngee-90s into endikhumbulayo ke ngawe phayana yho zi-outfit nenye i-BM yesisilahla yho hayi ke ngeneseqoma mna am young so ngelaa xesha ndina 18 17 tontoni I don't know anything about abantu baphilisa kulo but I just knew uba kukho igqwetha elihamba ngesilahla take us through phaa wawunjani ngee-sports cars neemoto. Hayi yayiyokuqala yayi-green i-sports car then kwakho isi-gold bhale Mr Bond kaloku xa unguJames Bond funeka utraye uqobise sometimes so yayi-gold and black uba ngathi uhamba ezulwini xa uhamba ngalaa nto uyeva no kwakumandi I was a conveyancer in both so I had to treat myself. Yes, you were working hard. Ndiyavuya nabanye baze betshutshisi bakhona Mr Namba osiviwe mabandla and they humbled me xa besithi they liked what they saw badecide uba ngamagqwetha nam and believe was I'm still looking kwabanye abantu mna ndothi kube kumntu oluka uThabo Thabo namthanda kakhulu uThabo akafonova yabona ke in 2 years time kwalapha apha eBoardwalk ndizakwenza ndiplana ngokwam I'll be doing i-70th birthday yam ndiyandifihla 11 kaMeyi Tuesday ndiplana ngokwam Thabo Namba is going to be one of the speakers. Oh man 80 people 10 tables i-speakers zizakwenza Thabo Namba is going to be one of them. Oh man indlela andithanda ngayo yeva so ke mhlobam uba uyi-good books zam uyawumenywa kula 8 or if good books okay if akundibuza inyama kule interview going forward peto okay advance notice you better behave okay so behave ube ngathi uyi-virgin yaseqhuqwala kulo mama itsho hayi xhosa if noba mxhosa ube free life is short when so ke ndithi ke ngoku so ke ndithi there were those good times. No ndiyakhumbula I even kukhona mos le propaganda against iRussia iRussia is like hell yayindihonta laa nto uba heyi kutheni kukho apha e-earth nendawo engathi yi-hell qoma ndiyafuna iya phantsi so ibona uba yi-hell nyhani I vowed I'll go to Russia ndaye eRussia eMoscow 1990. Oh wow ndabona uba iyafana nezinye izinto so I've been to Italy ndaya ke nasefrance saya nonkosikazi yam 1998 kwintoni enjoyile kulaa nto kwibafana iqala udlala phaa yazi intoni i-advantage yotshata satyiwa 4-0 iFrance first night ndazikhontsola njani ndathi nawo kumntu ndisuka naye eSouth Africa nditshatile sikude ndikhonsola ngumtshato wam ndakhonsola umtshato wam so yekani i-takeaways ii-hamburgers zizinikhonsola xa sikwezi ndawo because akanana-ties eziformal naye lo mntu uyaqonda mna ndikhonsola because iformal ndaduduzelwa ngecani kuba yho nakuzanele wam sityiwe 4-0 but
soze ntshiye ulapha nam ngasithuthisela ngayo not ihambeke i-takeaway esewimpi oze nayo nje ngelaa xesha because uzawucommiserata nayo izawukushiya after that uyayibona so yenye i-advantage zomtshato sadivose but yaba mandi yayisusa laa pain sityiwe 4-0 kukho doc Khumalo sityiwe 4-0 babe good Andre iFrance ke ya-NDC World Champions yebo so kwaba ku-justification but much later hayi sityiwe zii-champions kwabuhlungu nyhani ke laa xesha so yayimandi loo nto leyo ewe ke utravelishile sibhenefithe ke ngenxa ye-empowerment ukukhula kwaMandela zazi izinto neebhanka zathi masingene njalo njalo naba bebengafuni ustarta ezi-article clerks basimeme ngokuzani bafaka even nakwi-letterheads i-candidates to comply which means bebifake yonke le nto leni you understand bebecapukisa babantu yeah so ke sibhenefithe ngaloo nto andifuna ukuphosisa the right time kwi-pages ze-history zithenishwa at the right time we were role models we could not ke siyidrophe iball because aba bafundayo bajonge loo nto even nezo BMs gold izazinjalo ke after ke kubhede izinto ndizayithetha ngokwam that was the fear uba aba bajonge kuwe bazawuthini ngoku istar sabo sibhede because ndabhatyaza and I lost yonke loo nto leyo house eBlue Water Bay my blue gold BMW yonke loo nto leyo uyaqonda ups and down upside down yonke into then you go into a desert yazi mos i-desert yayiqonda i-desert uyavuyenze nice noba na i-dry ine-oasis there is a small pond apho mna usela khona that small pond yakwazi nozijonga phaa ureflect uba ungubani senguwe na what are you here for aphinda ndinabe ke kuloo nto no ndiyavuma look into endicinga uba mna ibalulekile sonke kukho ii-seasons for ubomi bethu kukho abantu bona ezabo season azibonakali but ezabanye siyakwazi ubona but ayithethi bangabana ngoku abasikwazi uyibona they've had it worse than abanye okanye the bad people udlula abanye bona sizibonanga abanye balala bona okanye abakho as popular but that's another thing about someone or popular owaziwayo so it's very quick for uba i-highlight eyakhe into izawusuka emaphepheni eyakhe into kuzawubhala kwi-articles and so on for everyone to see in fact yayiprosecute yafowunela iphepha yayiva ngathi ubonzovela ephepheni yafowunela iphepha iprosecute there are times apho uqomba umhlaba mawuvuleke but ukhoselwa intoni nguyehova uyeyedwa xa usebusuku ngo-2 ukhala okanye intoni ukwazi uthetha noba i-marriage partner yakho noba i-girlfriend noba ngubrother ontoni if ethuthi ufuna uthetha eli xesha kuthe cwaka umntu uzathi mani ayinawulinda loo nto kude ibe kusasa uyehova yena anytime is tea time umamele akazi ukuthi ndi-athenda nje ibe yi-South Africa engu-2 kumhlophe eSouth Korea ndi-athenda abantu baSouth Korea mani kuvukiwe eJapan uza kuhoya ngoku ejongana baseJapan naseAfghanistan nansi into emandi ngayehova ndaqala mhlobo wam ufunda ibhayibhile ndaqala page 1 ndifunda ibhayibhile from page 1 yaphela phaa ko-13 nto ndiqoba heyi ndimpresa uyehova khe ucima umpresa uyehova heyi zafunda ibhayibhile ngoku from page 1 ndayithatha literal ndicima zebethe ndoyigqitha uthi I've been there koyobi impumelelo koyobi ndizevela kubo le nto yakhe nje ndaqala nyhani ndafunda ibhayibhile nebhek ubungayihoyanga ibhayibhile before this hayi kwabantu abayi-2 abandiqinisayo kakhulu ubrother wam Thuthuzela unotayi but aba-outside bona ngumike Xeko nomike Phantsi yazi wathini umike Phantsi undifowunela eRhawutini bos koko iruma kaloo nto ndandifowunela uNgqoko ndiseRhawutini kwabrother wam after ifamily yami ngaphaya efowuni uNgqoko hayi Mr Bond hayi wakhala uNgqoko awu intoni uNgqoko zamane zingena ii-calls kuthiwa ndizibulele zakhela ii-calls nomike Xeko umike Phantsi wafowuna yazi wathini umike Xeko lani Mike Phantsi and console wathi yazi mfana kanyoka uba bingazi kwenzeka kuwe iza kwenzeka kubani koma Mike uba ufuna yenzeke ubani wenzeke kuwe le nto why wenza wapressure qinisa loo nto omnye wandiqinisa another Mike Xeko with his
sour humor. Yazi wathini? Wathi kaloku Mr Bond and inyani lena, we had it nice as young children thina phansi kotata nomama. Sayeva yonke into zange kubekho kusokola. Wathi kaloku wena Mr Bond, we had it nice ngoko. Wafunda wayena se-40 thina sayi-Robben Island ngo-73. I-Robben Island yakho lena ngokutsho mama. Utsho. Man, oh. Uthi i-Robben Island yakuvuya na ungenile i-Robben Island ngoku. Chini thiza uMike utsho lawe hayi nyana joke. Zange ndimqhubele kodwa Mike. Uthetha phandle uyandithanda uMike but uthetha lento omunye umuntu onoyicinga. Mhlawumbe umzokujonga acuma mhlawumbe uthi chocho ntoni. Wayithetha phandle wathi hayi kaloku Msibona ngeli xesha uyi-40 ufunda thina se-Robben. So i-Robben Island vuya tsho mama was square ngoku sonke. Uyeva? Mamela, kukho umuntu obukeleyo right now ojonge apha okwi-rock bottom yakhe. Yaqonda uba wena ubungumntana kagqirha. Uzalwa utatakho sengugqirha. Utatakho ukhona upresent ukhula kamandi. Wayenza wotsho e-university. Waqualifya wathini. Then zenzeka izinto wabukelwa ngumuntu wonke xuma nam ezumntana ndiyayazi uba ngabana ukhona uBond Nyoko ligqwetha ohamba ngesilahla nge-BMW latest at the time. Now for someone ebekhe wanyuka kubekho something yenzekayo and then ahle and ashare aziwe ngumuntu wonke. When you are down there ikhondo yokufunda kweBible yintoni ekwenze waqonda into yoba ngabana you are not going to commit suicide? Because someone ngokujongileyo othi instead of uba ndihlekwe ngamaphepha kubhalwe ngam koFacebook abantu bahlekise ngam bathini ngam I'd rather ndisweleke. Yintoni eyakubambayo not to commit suicide at the time? Yilaa nto yoba ndithi njengoba ndizapha emhlabeni ndarealize ndina 3 years or 4 years uba ngumntu. So ndathatha uba I never ndikwi-heaven ndidecide uba ndizawudeploywa njengeza angels uyehova wathi ngubani oza emhlabeni ayokwenza i-fulfillment ye-glory yam kwa-ofarisha uyesu. Zange sifune angels. We never thina sidecide uba saba abantu phaa. Okay. So xa ndisifarishileyo someone must have decided that I must come to earth at the right time. Amsuse yabona itibhek yayifaka itibhek xa isestrongo enough ikhuphe. So undifakile uba ndenze ipurpose yeti for his glory. Ndaqiniswa ngaloo nto uba uyehova decided uba ndize apha. Ewe ibuhlungu laa nto yoba ulaa nto kuthiwe because kokuthatha uba uweek zazibulala ishuri. Uyabona ukhona ubhuti wayedlala irabhi. Ndaya kuye ngenye imini eshop qha ndilibele isenemi yakhe. Uyabona wathi uyibhonda usaphila kumele uswelekile ngoku ndaenda atheni ingcwaba wakho eCentenary. Lo becima ndizabe sizoyi kodini strong usaphila bencima uzabula nto ngoku qha ndimlibele wayedlala irugby man nekwaro. Ngoku ndiye emngcwabeni wakhe uyavuya yazireveal ezo zinto uyabona ngokuseCentenary wayengayithethi kakubi but wayindincela ngoku ndimo attend ungcwabo wakhe kwinto ezinjalo uyabona ezithatha uba just because ufanele ungathi mhlawumbi usispoiled bread umuntu strongo uyabona and there has a sense of purpose. I was busy writing papers ngahide ebantwini. I was going to Green Acres every day uyakhumbula ndikafihla ebantwini bona laa nto uba andizideployanga apha. Thina we've got an over-exaggerated sense of self. If unozibeka ecala undijonga khange ndidecide uba ndibe lapha funeka uthethe ngento noba ayikho ibuhlungu because there's something bigger than the way you think you are bigger wena. Asithethi ngotata usali bootata uthambo nofudumele ndiyabacinga mna xa ndiswelekileyo after 40 years komzobekazi uba ngubani uBond. So why should I have an exaggerated self of self uba bangayazi bathini? Andizelanga bona ndizele uzofika into kaYehova. If uzawuthi uYehova you've taught someone else not to take their life or to be strong. If they fulfill i-purpose yam, i-calling yam. I was reading ndibhala newspaper articles. Yazi ngubani wandiphikishayo? Percy Lamani. Wathi ndandibhala nge-Africa Day ndibhala article wathi haze man kuzothetha apha inkqubela. Ndathetha from 2014 kwa ndithetha ndandineslot sam focus on Africa njengoba ngosendi-invite ko-SAFM Radio 2000 yakhula into ndazobona enye i-calling yam. When you're in the desert khona lamanzi usela kuwo. I was doing something small. Ngoku ndiyakwazi u-empowerisha abantu in simple things. Microwave information isimplify into.
Uyaqonda? That is what makes me sleep well and ayibhatali leyo. You understand? Andiva kakuhle. Zakwenza umzekelo yabona ngoku into very topical for wena. There's an issue kaMotoso ohanjisiweyo pha. I-appeal ayikagqitywa. The question is, unako na ubizwa still eSouth Africa? There is an extradition treaty agreement. Uyaqonda? But it depends uba laa treaty ayivumela umntu xa egqityiwe i-case, because there's a principle ethi atrefoi acquit, atrefoi convict. If you are acquitted, the case cannot arise again. I-extradition agreement ingena xa umntu engeka-finalize i-case. Will Nigeria agree uba ithumele umntu wakhe egqityiwe i-finalize i-case or spend 8 years in a South African jail, wabanjwa sephumile, kodwa iphinde imzise knowing i-frosty relations between yena Nigeria, ayizuvuma loo nto, but that treaty doesn't cover umuntu esegqityiweyo ngaye abuze for i-appeal. Uyabo? Xa ucacisa ke ngoku laa mntu umamele athi heyi ndiya-understanda le nto, yona ndiyenza ndifishe kamandi. Yeva? Yi-calling leyo endiyifumane ngoku bendisentlango ndisela phaa. Nam urealize iipower zakho nazo uba hayi mani akuloo ethe uyaminca sometimes uba xa uve ngomntu kwenzeka into uba yho ndingathi ndifike entabeni, ndingathi ndigqithe ngabantu kwenza le nto. Funeka ukuthi go through, uyazi we can do it, I know I can do it. It's not nice you spend time lonely. I've been staying alone for 21 years. From 2004. Which year this happened? 2004. All right. That is when it's so 21 years dead. I'm not lonely. You get aloneness. Oh wow. There's a difference between being lonely and aloneness, because I read most of the time. But you move in. Yes. Abantu bam ngabantu abanjengandi ngola abantu eGreencastle court ifamily yami extra le ndiyabona abantwana bam, but I'm not lonely, I'm in aloneness. Mamele ke ngumntu ndiyathanda ke mntu positive for ukuphikelela. Today life yakho is in a better position. Today you are happy for umuntu ofisa into yoba asophinde zibe right into zakhe. Wena ngoku kwenzeka ntoni ngoku, because I believe into zakho zi-right ngoku. Ubhizi kamandi ku-right, and if possible siyathetha nawo kuye court, if there are people who want your services, they know that they can trust kuwe. Mhlambe singashare nekhona for uba abafuna urepresentwa nguwe and pay you a lot futhi not kancinci, babhatale kakhulu xa ifee yakho bayidablishe. Hayi shem njengotata, hayi ndimane ndigxekwa ngabanye abantu manje ngozulile ngqese wena ke kutshatsha le ezipina zenzayo andikwazi unyuka kakhulu mhlobo wami, because ibalulekileyo. Yeah, ndinale mantra ndandinayo secretly. Ndiyazi abanye abantu may not like it. It is better to live a wonderful dream than to dream a wonderful life. We're dreaming a wonderful life, but the ideal situation is to live that wonderful dream. But apho mistake akhona before kubekho yonke le nto bendiyijonga materially, la living a wonderful dream, like a dream yoba ne-double story, because ukwazi eDubai ufuna eDubai, that is narrowly materially. It should not be like that. Okanye ufuna uyohlala uvuse esquareini bonke baze uvula imoto esilahle nento. Those are not living a wonderful dream. A wonderful dream is the one ekwenza be satisfied kela xesha. Uqomba I'm fulfilling something, and God noba uyathetha uyabhala iyaziflowela into. Banze bhale i-article lento ansaw yenza rough iyaziflowela, because it's God who's writing. That is a wonderful dream without exaggerating it or looking at it in the from material lens. Sathanda ucima thina i-wonderful dream ile ye-mention zimandi ezazinto nezilahle nentoni. But umzekelo ndiwenzayo mhlobo ndiwenzayo, yabaneso naloo Lamborghini yakho isela linuka amakhwepha xa lifika egarage lakho libethe lophule laa moto ayiziba na-loyalty. Hayi mntana kabhonsi undithatha, izawubeka xa funeka ibekile. Oh my. Ayifani nomntu ozawuthi okwazi ukuthi hayi okanye aresiste. You are attaching so much importance la Lamborghini uthi yeah, I've made it, this is a wonderful dream. Elo sela liqhekeza ihamba nalo mntu start imoto uhambayo. Uyeva? You cannot attach izinto ezimaterial. Kumandi uhlala kamandi, kumandi nyani ngabula tyani funa uphosisa. Andizuphosa futhi. But that cannot be the ideal situation of a wonderful dream.
A wonderful dream is le uqomba ndilala kamandi noba ndenze into ethile ngelaa xesha. That is why we are given minutes, days and hours. That minute asophinda ibuye, make the most of it as a wonderful dream. Noba wenza ntoni, noba uphunga amanzi, noba uyancokola, because yonke it built up to something. You have to account for those minutes before lo mntu create. What did you do about that minute? How can you say I waste seconds or minutes or days? Over. There's the 7 days. That ends up with 7th day. Sorry, but got a lot. The budget they caught the combative. But in Dilo no. Yabo? Yeah. So okay, so you're wonderful. Identify your calling. It teacher is teacher you. Amapolsa apolisayo. Why there's a change now to then is because they don't embrace it as a calling, additional to being a job. It is not enough to get that client or that don't. Yes, be calling. Right in the country, establish a job, be calling. So a calling yako is not something extraordinary. No win a lot of 50 million. Common thing is in for no. It's that small thing. We cannot do everything song. Slogan says so brighten the corner where you are. When you brighten that corner where you are, that is your calling. Okay. So into endifuna xa sesiya kusummarize into yoba ipart positive ile yoba you are back in practice. People can check up on wena. You will let us know, but we can put in contact so that ofuna services zakho, because that's what we want as well. We want bafumana uncedo from kuwe. I'm mostly doing criminal cases. Because there's enjoy. I understand the criminals. No, we want to London. They understand the criminals. We understand the criminals. They understand the criminals. But me you must do basic part. Kasen kabezel. Lumfana usenza bail application. Uthi amongst other things, umama mntana, bantwana bakwazi esikolweni ntoni. If abakwazi esikolweni. So funeke phumile ize imvezi office ngalameni ithi no lo lady lithi asukubantwana bakhe lo akanamntana pha uyacommunicate naye etrongweni, taking the rug from under the feet. Xa sithi yena uyaba support abantwana, then we twisted things around that your worship children's act it as long as you assume parental duties. You don't have to be a father or a mother. You can't assume because can be father ungabe disqualified because lo mntana uzenge rape okanye uleli lo mntana ozala naye. Yena zamuconvince court yena wenza into honorable ezamenza angene ezulwini straight because supporter umuntu ongaso wakhe. As long as the parental duty. That's what is so nice about law. Law imanje ngo streetwise tree without the extra piece. Okay. Zimanje ezo zinto. And ndifuna ucacisa ke mhlobo wami, I was approached nge-early 90s uba ndibe judge Mr. Silas Kanuna. I refused to be a judge. I could have been a judge ngoku. Ndi-enjoya le nto yothethelela abantu. The day ndibe imantyi or a judge uyazi uba ndifuna upension. Ndifuna uba phaa kwi-action. Uyaqonda? Imandi loo nto umntu a-entruste i-freedom yakhe kuwe ummele. But you do your best. It doesn't mean you're going to win. As long as you do your best, that's into like we are not like Jesus turning bread into stones or stones into bread. No, we apply the law to the facts and do our very best. And go see number 084 959 0925. Okay, bazayibhala bafana apha kwi-screen. So that abantu bakwazi ukucontacta basebenzise zakho. Into good ke ngalena into yoba ngabana you kept on saying abantu mabe educated. Uyazibona uba ngabana i-life kwenzeke loo nto yenzekileyo over iminyaka ethile, but ngoku you are able to sustain ubomi bakho uthini ngenxa ye-education. That's the importance. Exactly. Education ibalekile nje stress loo nto utata wayesitsho and ayonto ye-theory. It's very very important. Likhaka lakho noba utshatile mhlawumbi uyalishiywa ngokupostwa hayi ngathi ubethwe ngumbane. I-education ayizikutsho yona. Yes. Noba kwenzeka ntoni na like umsebenzi uba uyaphangela uthiwa hayi asekufunwa nakule ndawo ntoni. Esa certificate sakho sikhona permanent as a fallback thing. And because certificate xa une-education uyakwazi uba wise. Uyaqonda? Yes.
if educated akho wise ne-knowledge, you must use that education to be wise. Yabo le nto yenzayo usebenzisa wisdom. Just because the certificate doesn't mean you are wise. The two are not necessarily coinciding. You must try, ifumana ke wisdom nguphila nge-experiences over and above le nto inikiweyo. Experiences ziyakushaphisha ube wise, uyasazi. Yeah. No, thank you so much. Hey, yazi growing up ndimncinci ndisazi ngawe, I never thought ngimenza awushare ngolu hlobo. I'm honored nyani bangabana uze apha as a guest yethu kuphikelela podcast engqindilili. We enjoyed it kakhulu, and I know a lot of people from your humor yakho yahlekisa kakhulu. Yeah, no, they will be inspired and kuzabakho indaba nozifunda from kuzo. And ke ndingatsho into yoba mna ndiyothuka ninike such important because mna sithatha uba ndi-ordinary sela mfana unxibo shoti wayesecentenary boxing unxibo shoti akho nto andiyazi into ngayo, but I guess i-nice loo nto leyo because azange nyani ndikhe ndaziphakamisa and ndiba newari ngumntu oba i-modest okanye ezingcomayo. Ndingathi ndiyanjolo ngumzimba. You cannot be like that because i-downfall uba quicker njalo. You understand? Uba quicker. You must never try to be grounded because again uphilela uYehova not for when. Zawusweleka ndibe idust yezampethu ezi bendiziphakamisa nje nje zakutya impethu noba ngubani na. Inkosi. No, thank you so much. Don't forget to subscribe and like uphikelela podcast engqindilili. No, ngosini ke gents.